Helo, Elin ydw I ac rwy'n swyddog addysg yma yn y Senedd. Diolch am ymuno â fi heddiw yn ein gwers Rithwir, lle byddwn ni'n edrych ar hanes y Senedd, ei phwerau, sut mae ei haelodau'n cael eu hethol a sut i bleidleisio yn etholiad y Senedd. Gadewch yn ei fwrw at un syth, felly gyda thas gyflym sy'n gofyn gwaith meddwl. Ar y sgrin, rydych chi ar fi'n gweld cyfres o weithgareddau. Rwy eisiau i chi drafod ymysg eich gilydd pa oedran sy'n rhaid i chi fod mwyn cymryd rhan ym mhob gweithgaredd. Digon syml? Dewch yn ei fwrw ati. Pa oedran sy'n rhaid i chi fod cyn gallu? Rhoi gwaed? Prynu anifail anwes? Bod yn berchen ar dir, prynu eiddo a gwneud cais am forgais. Cael eich dal yn gyfrifol am droseddi? Dod yn lleian neu'n fynach? Hedfan awyrennau masnachol? Yfed alcohol gartref neu mewn adeilad preifat? Mabwysiadu plentyn? Bod yn berchen ar neidl wenwynig? Cofrestru i bleidleisio. Fe gewch chi chydig o funudau i ystyried hyn cyn i fi roi'r atebion i chi. Dyma ni te, yr atebion. Rhaid i chi fod yn 17 oed cyn allwch chi roi gwaed. Rhaid i chi fod yn 15 oed cyn allwch chi brynu anifail anwes. Rhaid i chi fod yn 19 oed cyn allwch chi fod yn berchen ar dir, prynu eiddo a gwneud cais am forgais. Gallwch chi gael eich dal yn gyfrifol am droseddi pan fyddwch chi'n 10 oed neu'n hŷn. Rhaid i chi fod yn 19 oed cyn allwch chi ddod yn lleian neu'n fynach. Rhaid i chi fod yn 20 oed cyn allwch chi hedfan awyrennau masnachol. Gallwch chi yfed alcohol gartref neu mewn adeilad preifat pan fyddwch chi'n 5 oed neu'n hŷn. Rhaid i chi fod yn 21 oed cyn allwch chi fabwysiadu plentyn. Rhaid i chi fod yn 19 oed cyn allwch chi fod yn berchen ar neidr wenwynig. Ond beth am gyfrestru i bleidleisio? Nawr te, gallai faddu chi os oeddech chi o'r farn bod angen i chi fod yn 15 neu 16 mwyn cyfrestru i bleidleisio, oherwydd dyna oedd y drefn tan y llynedd. Ond, tric cwestiwn oedd hynny mewn gwirionedd. Oeddech chi'n gwybod y gallech chi gyfrestru erbyn hyn i bleidleisio yn etholiad y Senedd pan fyddwch chi'n 14 oed, a phleidleisio yn etholiad y Senedd pan fyddwch chi'n 16. Ym mis Mai 2020, newidiodd Cynulliad Cenedlaethol Cymru ei enw i Senedd Cymru o ganlyniad i ddeddf Seneddau ac Etholiadau Cymru 2020. Mae enw'r Senedd yn adlewyrchu'r pwerau deddfu llawn sydd wedi dod i'w ran ers ei sefydlu ym 1999. Yn sgil y gyfraith hon, cafodd yr oedran pleidleisio ar gyfer etholiad y Senedd ei ostwng i 16,
Mae hynny'n golygu bod gan bobl ifanc 16 ac 17 oed nawr yr hawl i bleidleisio. Dewch i ddod i wybod rhagor. Mae hanes creu cyfreithiau yng Nghymru yn mynd yn ôl cyn dyddiau Hywel dda. Brenin ar Gymru o'r 10fed ganrif ddaeth â holl gyfreithiau Cymru at ei gilydd. Daeth Cymru o dan reolaeth Lloegr yn 1282 ac yn aelod o'r Deyrnas Unedig yn 1811. Yn ddiweddar, cafodd pleidleisiau cyhoeddus neu referenda eu cynnal i ofyn a ddylai penderfyniadau ynglŷn â rhai materion gael ei gwneud yng Nghymru dros Gymru. Enw'r broses hon yw datganoli. Dywedodd Cymru ie yn 1997 ac yn 1999 cafodd Cynulliad Cenedlaethol Cymru ei greu. Bryd hynny, doedd gan y cynulliad ddim llawer o bŵer i greu cyfreithiau, ond mewn referendwm arall yn 2011, pleidleisiodd pobl Cymru dros fwy o bwerau i greu cyfreithiau. Ar y 6 o Fai 2020, daeth cyfraith i rym i newid enw Cynulliad Cenedlaethol Cymru i Senedd Cymru, i adlewyrchu sut mae ei rôl wedi newid, ond yr enw Senedd sy'n cael ei ddefnyddio'n gyffredin. Erbyn hyn, mae'r Senedd yn creu cyfreithiau ar gyfer Cymru, yn cytuno ar drethu Cymru ac yn rheoli llawer o faterion sy'n effeithio ar ein bywydau o ddydd i ddydd. Gwnaeth y gyfraith hefyd ostwng yr oedran pleidleisio ar gyfer etholiadau'r Senedd, sy'n golygu bod pobl ifanc 16 ac 17 oed nawr yn cael dweud i dweud ynglŷn â phwy sy'n ei cynrychioli. Fel rydych chi'n newydd ei glywed yn y fideo, mae yna newidiadau cyffrous wedi digwydd yn ddiweddar sydd wedi galluogi pobl ifanc sy'n 16 ac 17 oed i bleidleisio yn etholiad y Senedd. Ond beth yn union fyddwch chi'n bleidleisio amdano? Dyma fideo byr arall sy'n sôn am bwerau'r Senedd. Mae Llywodraeth Cymru yn gyfrifol am wneud penderfyniadau ar lawer o'r materion sy'n effeithio ar ein bywydau bob dydd. Mae Senedd y Deyrnas Unedig yn creu cyfreithiau ar rai pynciau sy'n effeithio ar y Deyrnas Unedig gyfan. Materion sy'n cael eu cadw nôl yw'r enw ar y pynciau hyn, gan gynnwys ynni niwclea, materion tramor ac amddiffyn. Yng Nghymru, gallwn ni greu cyfreithiau ar faterion sy'n heb eu cadw nôl gan Senedd y Deyrnas Unedig. Mae Llywodraeth Cymru yn cynnig syniadau ar gyfer cyfreithiau ac yn gwneud penderfyniadau ariannol ar sut i wario tua 17 biliwn o bunnoedd y flwyddyn ar bethau fel addysg, gofal iechyd, yr amgylchedd, diwylliant ac iaith a thrafnidiaeth. Gwaith aelodau eraill Senedd Cymru yw ystyried, trafod a phleidleisio ar y cyfreithiau sy'n cael eu cynnig ar arian mae Llywodraeth Cymru yn bwriadu ei wario ac awgrymu sut i wneud Cymru yn lle gwell i fyw a gweithio ynddo. Ers 1999, mae cyfreithiau pwysig wedi cael eu pasio i helpu gwneud Cymru yn un o'r gwledydd gorau yn y byd ar gyfer ailgylchu, rhoi statws swyddogol i'r Gymraeg ac i draws newid y system rhoi organau. Chi'n newydd ei glywed yn y fideo, gall y Senedd wneud cyfreithiau ar lawer o bethau sy'n effeithio ar eu bywydau o ddydd i ddydd, ond dim popeth. Mae Senedd y Deyrnas Unedig, neu San Steffan, wedi cadw rhai pethau y gallen nhw'n wneud cyfreithiau yn eu cylch ar gyfer dwy neu ragor o wledydd y Deyrnas Unedig. Gall Cymru wneud cyfreithiau ar faterion sydd heb cael eu cadw gan San Steffan. Nawr te, ar gyfer y dasg nesaf, fe welwch chi gyfres o faterion neu bynciau. Rwy eisiau chi benderfynu pa faterion sydd wedi eu cadw gan San Steffan a pha rai y gall y Senedd wneud cyfreithiau yn eu cylch. Henebion neu monuments, mewnfudo, y loteri, chwaraeon y hamdden, y post, camddefnyddio cyffuriau,
twristiaeth, y Gymraeg, buddaliadau neu benefits, tai, dŵr, y we, gofal iechyd, darlledu a chyfryngau eraill, ynni niwclear, amaethyddiaeth, y gofod, gwasanaethau iechyd meddwl, addysg, hela gyda chwn, yr amgylchedd, trafod Brexit, y gwasanaethau tân ac achub, trosedd a phlismona, bwyd. Byddai nôl mewn ychydig funudau gyda'r atebion. Ddechreuwn ni gyda'r pwerau sydd wedi eu cadw gan Senedd y Deyrnas Unedig. Faint o rain gawswch chi'n gywir? Mewn fideo, y loteri, y post, cam ddefnyddio cyffuriau, buddaliadau neu benefits, y we, darlledu a chyfryngau eraill, ynni niwclear, y gofod, hela gyda chwn, trafod Brexit a trosedd a phlismona. Mae hyn yn golygu bod gan y Senedd y pŵer i wneud cyfreithiau yng Nghymru ar y materion canlynol. Henebion neu monuments, chwaraeon a hamdden, twristiaeth, y Gymraeg, tai, dŵr, gofal iechyd, amaethyddiaeth, gwasanaethau iechyd meddwl, addysg yr amgylchedd, y gwasanaethau tân ac achub a bwyd. Fel y gallwch chi weld, mae llawer o'r materion y Mae'r Senedd yn ei trafod yn cael effaith fawr ar eich bywydau fel pobl ifanc. O ystyried hynny, rwy'n gobeithio bydd y dasg nesaf yn eich cymell go iawn i feddwl am y materion sy'n bwysig i chi a sut Gymru hoffech chi weld yn y dyfodol. Mewn parau neu mewn grwpiau, rwy eisiau chi drafod sut all Cymru, yn eich barn chi, ddod yn le gwell i bobl ifanc fel chi a rhannu syniadau newydd am gyfreithiau sy'n ymwneud â'r meysydd yma. Addysg, gofal iechyd, yr amgylchedd. Os ydych chi'n teimlo'n gryf dros unrhyw fater arall hefyd sy'n cael ei drafod yn y Senedd, beth am rannu syniadau sy'n ymwneud â'r materion hynny hefyd? Fe gewch chi 5 munud i feddwl am hyn, cyn stopio'r fideo hwn am ychydig a rhannu eich syniadau ar grwpiau eraill.
Gobeithio eich bod wedi mwynhau'r dasg honno. Rydyn ni wastad wrth ein boddau'n clywed barn bobl ifanc ac yn cael ein hysbrydoli gan eich syniadau arbennig. Nawr te, does dim rhaid eich syniad orffen fyna. Mae sawl ffordd y gallwch chi rannu eich syniadau a chawgymeriadau gyda'r Senedd. Yn ei hanfod, chi sy'n cael dweud eich dweud. Gallwch chi gyflwyno deiseb ar ein gwefan, gallwch chi gysylltu â aelod lleol o'r Senedd i rannu'ch barn, ac wrth gwrs gall pobl ifanc sy'n 16 oed neu'n hŷn erbyn hyn bleidleisio yn yr etholiad ei hun. Sut mae aelodau o'r Senedd yn cael eu hethol felly? Dewch i ni weld. Mae 60 aelod yn cael eu hethol i'r Senedd. Maen nhw'n cael eu galw'n aelodau o'r Senedd, neu AS. Mae 40 yn cael eu dewis i gynrychioli ardaloedd bach sy'n cael eu galw'n etholaethau. Ac mae'r 20 aelod arall yn cynrychioli'r ardaloedd mwy sy'n cael eu galw'n rhanbarthau. Wrth bleidleisio yn etholiadau'r Senedd, rydych chi'n bwrw 2 bleidlais. Yn gyntaf, rydych chi'n pleidleisio dros rhywun i gynrychioli eich etholaeth a rhywun i gynrychioli'ch rhanbarth. At ei gilydd, mae gennych chi 5 aelod sy'n eich cynrychioli chi, sy'n golygu y bydd yn debygol bod o leiaf un o'r aelodau hynny o'r blaid rydych chi'n ei chefnogi, sy'n rhannu'r un farna chi ar faterion penodol. Fel arfer, bydd y blaid sydd ar nifer fwyaf o seddau yn ffurfio Llywodraeth Cymru, ond gall Pleidlais benderfynu ffurfio Llywodraeth gyda'i gilydd hefyd. Yr enw ar hynny yw clymblaid. Mae'r aelodau yn dewis llywydd, sy'n cadeirio cyfarfodydd yn y Senedd. Maen nhw hefyd yn dewis prif weinidog, sy'n cael ei benodi gan y frenhines i arwain Llywodraeth Cymru. Bydd y prif weinidog yn penderfynu pa aelodau o'r Senedd ddylai ymuno â Llywodraeth Cymru fel gweinidogion Cymru. Reit te, gan eich bod chi nawr yn gwybod sut mae'r Senedd yn gweithio a beth mae'r aelodau ni'n wneud, mae'n bryd gweld fideo ola'r sesiwn sy'n edrych ar bleidleisio yn etholiad y Senedd. Nôl yn yr etholiadau Prydeinig cyntaf, dim ond dynion cyfoethog iawn oedd yn cael pleidleisio. Dros y blynyddoedd, mae mwy a mwy o bobl wedi mynnu ac ennill yr hawl i bleidleisio. Os ydych chi'n 16 oed neu'n hŷn ar ddiwrnod yr etholiad ac yn byw yng Nghymru, gallwch bleidleisio i ddewis aelodau am dymor o 5 mlynedd. I wneud penderfyniadau ar faterion sy'n effeithio ar eich bywyd bob dydd. Ond sut byddwch chi'n gwybod dros bwy i bleidleisio? Bydd y mwyafrif o ymgeiswyr yn sefyll dros blaid gwleidyddol. Cyn etholiad, bydd pleidiau hynny yn cyhoeddi manifesto, dogfen sy'n esbonio beth maen nhw'n gobeithio ei wneud os bydden nhw'n ennill. Mae rhain yn cael eu cyhoeddi yn yr wythnosau cyn yr etholiad ar wefannau'r pleidiau ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n bosib y cewch flas ar flaenoriaethau'r pleidiau a'r ymgeiswyr ar y teledu hefyd, mewn dadleuon gwleidyddol a darllediadau pleidiau gwleidyddol. Ydy pleidleisio'n syml? Ydy. Gallwch chi gofrestru ar-lein ac mae'n cymryd 5 munud. Unwaith i chi gofrestru, byddwch chi'n cael gwybod drwy'r post ble mae'r orsaf bleidleisio yn eich ardal chi, a gallwch chi fynd yno rhwng 7 y bore a 10 yr hwyr ar ddiwrnod yr etholiad i fwrwch pleidlais. Does dim angen mynd â dim byd gyda chi, dim ond mynd yno eich hun. Mae'n bosib pleidleisio drwy 2 ffordd arall. Os nad yw hyn yn gyfleus i chi, gallwch wneud cais i bleidleisio drwy'r post, neu, os na fedrwch fynd i'r orsaf bleidleisio, gallwch ofyn i rywun arall bleidleisio ar eich rhan. Nawr te, y cwestiwn rydyn ni'n aml yn cael ein gofyn gan bobl ifanc yw sut fyddai'n gwybod pwy bleidleisio drosto? Yr ateb, chi sydd i ddewis. Fel rydych chi newydd ei glywed yn y fideo, gallwch chi ddarllen am yr ymgeiswyr
A beth sy'n flaenoriaeth i'r pleidiau pan fyddan nhw'n cyhoeddi eu manifestos cyn yr etholiad? Mwyn eich helpu baratoi, rydyn ni wedi creu ein hymgeiswyr a'n pleidiau ffug ein hunain, ac rydyn ni eisiau chi benderfynu pwy fydda'n cael eich pleidlais ar sail y manifestos. Cofiwch, gallwch chi bwrw 2 pleidlais, un ar gyfer ymgeisydd fydd yn cynrychioli eich etholaeth ac un ar gyfer y blaid rydych chi'n credu ddylai gynrychioli eich ranbarth. Mae'n bosib y byddwch chi'n hoffi un ymgeisydd yn benodol, ond bod yn well gyda chi bolisïau plaid arall ar gyfer y sedd ranbarthol. Efallai wedyn y byddwch chi eisiau pleidleisio dros yr un ymgeisydd a'r blaid. Chi sydd i ddewis. Dewch i ni glywed eu manifestos. Ymgeisydd 1, menyw 48 oed. Wedi ymddeol o fyd addysg ar ôl 5 mlynedd ar hugain yn y proffesiwn i gyfrannu at wleidyddiaeth. Wedi bod yn weithgar iawn yn eich ymuned, wedi sefydlu grŵp cymorth i famau sengl fel hi ei hun, ac wedi codi miloedd o bunnoedd i ariannu prosiectau yn eich ymuned. Wedi mynd trwydd i'r gwleidyddiaeth wrth iddi sylwi ar fwy a mwy o anghydraddoldeb yn y gymuned yr oedd hi'n addysgu ynddi, ac y teimlai'n gryf fod eisiau codi llais dros y rhai sy'n byw mewn clodi. Cafodd ei hethol yn aelod etholaethol yn etholiad diwethaf y Senedd. Plaid 1. Addysg. Byddai'n cychwyn addysg yn gynnar i blant o gefndiroedd difreintiedig fel ffordd o ddarparu gofal plant am ddim yn ogystal â gwneud yn siŵr eu bod nhw a'u cyfoedion ar sylfaen gyfartal wrth ddechrau addysg ffurfiol yn 4 oed. Gofal iechyd. Byddai'n datblygu rhaglen hyfforddi graddedigion i hyfforddi mwy o nyrsys i weithio yn y gwasanaeth iechyd gwladol, gan ddenu oedolion sy'n ystyried newid i yrfa mewn nyrsio, ond na llant fforddio mynd yn ôl i'r brifysgol. Yr amgylchedd. Byddai'n cyflwyno lonydd rhannu teithiau ceir ar brif ffyrdd yng Nghymru fel rhan yn nod i wneud Cymru yn wlad garbon niwtral erbyn 2050. Ymgeisydd 2. Gwryw, 50 oed. Mae wedi bod yn weithgar iawn ym maes gwleidyddiaeth erioed. Dechreuodd gymryd rhan mewn cynghorau myfyrwyr a fforymau ieuenctid pan oedd yn 13 oed, ac aeth ymlaen i astudio gwleidyddiaeth yn y brifysgol. Arweiniodd ymgyrch LGBTQ+ lwyddiannus yn y brifysgol i newid toiledau ar sail rhyw i toiledau neillryw, a arweiniodd yn ei dro at newid mewn llawer o brifysgolion eraill. Wedi ymgymryd â swydd weinyddol ar ôl gadael y brifysgol i ganolbwyntio ar waith ymgyrchu gyda'i blaid. At hynny, bu'n arwen mudiad ieuenctid y blaid. Mae nifer fawr yn ei ddilyn ar y cyfryngau cymdeithasol yn sgil ei waith ymgyrchu fel cyfaill LGBTQ+, yn ogystal â sgyrsiau cyhoeddus yn annog pobl ifanc i gymryd rhan mewn gwleidyddiaeth. Plaid 2. Addysg. Byddai'n gwneud profiad gwaith yn arfodol i bob person ifanc 16 oed ac yn sefydlu cynllun profiad gwaith cenedlaethol i alluogi pobl ifanc i ddatblygu rhai o'r sgiliau allweddol sydd eu hangen arnynt i weithio yn y diwydiant o'i dewis. Gofal iechyd. Byddai'n buddsoddi mewn technolegau digidol i leddfu pwysau staffio ar y gig, enghraifft apwyntiadau cyffredin gyda meddygon teulu drwy gyfrwng ymgynghoriadau Rithwir. Yr amgylchedd. Mwyn gwrthbwyso effeithiau ymgylcheddol datblygiadau tai newydd yng Nghymru, byddai'n sefydlu ardal gyfwerth o gynefinoedd bywyd gwyllt newydd trwy blannu nifer fawr o goed. Ymgeisydd 3. Menyw 55 oed. Yn dal i weithio fel meddyg yn yr adran damweiniau ac achosion brys, ond mae wedi tyfu'n fwy gweithgar ym maes gwleidyddiaeth dros yr ychydig flynyddoedd diwethaf, gan ymddangos yn rheoledd fel llefarydd meddygol ar y cyfryngau yn trafod materion meddygol y dydd. Yn teimlo'n gryf am y pwysau cynyddol ar y gig ers iddi ddod yn feddyg. Byddai'n ymgyrchu i fuddsoddi mwy o arian yn y gig yn ogystal ag ymgyrchu i gael gwell ymwybyddiaeth ymhlith y cyhoedd ar sut i ddefnyddio'r gwasanaethau gig yn briodol. Mae wedi bod yn aelod gweithgar o'i phlaid ers degawdau, a gofynnodd y blaid iddi sefyll fel ymgeisydd yn dilyn i gwaith cyhoeddusrwydd diweddar ar faterion gofal iechyd. Plaid 3. Addysg. Byddai'n talu ffïoedd dysgu prifysgol i fyfyrwyr o Gymru sy'n aros ym Mhrifysgolion Cymru i astudio cyrsiau ym maes diwydiant fel meddygaeth, peirianneg a nyrsio, cyn belled eu bod yn gweithio yng Nghymru am o leiaf 5 mlynedd ar ôl graddio.
Gofal iechyd. Byddai'n ailystyried taliadau presgripsiwn yng Nghymru, gan ganiatáu gleifion o'r teuluoedd ar incwm isa barhau allu cael pob presgripsiwn am ddim, ond i bob claf arall orfod talu am feddyginiaeth sylfaenol fel paracetamol ac ibuprofen. Yr amgylchedd. Gwahardd arffachnadoedd rhag defnyddio deunydd pacio plastig un tro di-angen. Buddsoddi mewn cwmnïau sy'n datblygu deunydd pacio o ddeunyddiau wedi eu hailgylchu ac ariannu twf siopau annibynnol di-wastraff. Ymgeisydd annibynnol. Gwryw 34 oed. Astudiodd economeg yn y brifysgol ac mae wedi bod yn rhedeg ei fusnes ei hun am 15 mlynedd. Ochr yn ochr a'i swydd o ddydd i ddydd, mae wedi sefydlu cynllun mentora ar gyfer entrepreneuriaid ifanc ac yn teimlo'n angerddol am gefnogi busnesau newydd. At hynny, mae'n hynod angerddol am y celfyddydau ac ers ei flynyddoedd ysgol, mae wedi bod yn rhan o gymdeithasau drama amatur ar y llwyfan ac oddi ar y llwyfan gan ei helpu i wneud cais am grantiau ariannol yn gymorth i ariannu ei gweithgareddau. Mae wedi penderfynu sefyll fel ymgeisydd annibynnol gan nad yw'n teimlo bod pobl ag anableddau fel ef ei hun yn cael eu hystyried i raddau digonol ym mholisïau pleidiau eraill. Mae o'r farn trwy gael ei ethol i'r Senedd y bydd yno bob amser i hyrwyddo achos pobl anabl yn ogystal â hyrwyddo materion eraill y mae'n teimlo'n angerddol iawn amdanynt. Addysg. Yn pryderu nad oes gan bob ysgol yn ei etholaeth ddigon o offer tygach modern. Felly byddai'n pwyso am fwy o arian i wneud yn siŵr bod gan bob disgybl fynediad at dechnoleg fodern fel rhan o'i haddysg. Gofal iechyd. Eisiau cefnogi gwasanaethau yn ei ysbyty lleol a'i atal rhag colli adrannau hanfodol fel yr uned damweiniau ac achosion bris ac unedau gofal arbennig i fabanod. Yr amgylchedd. Eisiau codi tal ar gerbydau sy'n teithio i ganol ei dref leol a defnyddio'r arian hwnnw i gynyddu gwasanaethau trafnidiaeth gyhoeddus. Cymrwch funud neu ddwy i drafod pa ymgeisydd sydd orau yn eich barn chi. Gallwch oedi'r fideo fan hyn mwyn trafod fel grŵp, neu ailwylio'r manifestos os nad ych chi'n siŵr. Dyna chi felly, dyna popeth sydd eisiau chi wybod am y Senedd a'i hetholiadau. Cyn i ni orffen, dyma ni gwis i weld faint eich chi'n ei wybod. Pwy oedd y person cyntaf i drefnu cyfreithiau Cymru nôl yn y 10fed ganrif? Owain Glyndŵr, Hywel Dda, Llywelyn Fawr neu Lloyd George? Yr ateb yw Hywel Dda. Beth ydym yn galw'r broses o drosglwyddo pŵer o Lywodraeth y Deyrnas Unedig i lywodraethau cenedlaethol? Datganoli, rhannu pŵer, trosglwyddiad
neu penderfyniad? Yr ateb yw datganoli. Beth na wnaeth Bil Senedd ac Etholiadau Cymru newid yng Nghymru? Enw'r cynulliad, hawl carcharorion i bleidleisio, hawl pobl ifanc 16 ac 17 oed i bleidleisio, hawl dinasyddion tramor i bleidleisio. Yr ateb yw hawl carcharorion i bleidleisio. Sawl aelod o'r Senedd sy'n eich cynrychioli chi? 1, 3, 5 neu 7. Yr ateb yw 5. Sawl aelod o'r Senedd sydd i gyd? 20, 60, 40 neu 80. Yr ateb yw 60. Beth yw rôl Llywodraeth Cymru? Dweud wrth y Senedd beth i'w wneud, pasio cyfreithiau yng Nghymru, penderfynu ar faterion tramor, rhedeg Cymru a gwario arian ar wasanaethau cyhoeddus. Yr ateb yw rhedeg Cymru a gwario arian ar wasanaethau cyhoeddus. Pa derm sy'n cyfeirio at bleidiau gwleidyddol yn dod at ei gilydd i ffurfio llywodraeth? Clymblaid, undeb, ymuno neu llywodraeth ddwbl? Yr ateb yw clymblaid. Yn fras, faint o arian mae Llywodraeth Cymru gyda chytundeb y Senedd yn ei wario bob blwyddyn? 10 biliwn o bunnau, 14 biliwn o bunnau, 17 biliwn o bunnau neu 20 biliwn o bunnau? Yr ateb yw 17 biliwn o bunnau. Mae etholiad y Senedd yn cael ei gynnig bob rhywbeth o flynyddoedd. 2, 3, 4 neu 5. Yr ateb yw 5. Pa ddogfen sy'n cael ei chyhoeddi cyn etholiad gan bleidiau gwleidyddol yn amlinellu ei blaenoriaethau a'i syniadau? Manifesto, llyfryn, papur gwleidyddol neu gwahoddiad? Yr ateb yw manifesto. Diolch yn fawr i chi am ymuno a fi a chofiwch bod sawl ffordd y gallech chi ddefnyddio llais ac ymgysylltu â ni yma yn y Senedd. Os ydych chi'n 16 oed neu'n hŷn, pob hwyl i chi wrth bleidleisio am y tro cyntaf. Os ydych chi o fewn trwch blewyn i gael yr hawl i bleidleisio, beth am ystyried y Senedd i ienctid? Os ydych chi rhwng 11 a 18 oed, gallwch chi bleidleisio a sefyll fel ymgeisydd yn ein hetholiad nesaf.